neɣ la salle de sport i yellan di Mceddala neɣ di Mayu. Ad ilin yid-neɣ widak ara ɣ-d-isfehmen d acu-tent les disciplines yellan di tzeqqa-agi neɣ deg la salle-agi. Azul fell-ak a Mass Naṣer Crif. Tanemmirt, amek Naṣer Crif, amek? Tanemmirt. D acu i txeddmem dagi, a Naṣer Crif? Bon, voilà, nxeddem musculation, l'aérobic i tlawin. Ttruzunt tlawin ar dagi s waṭas? Voilà, la culture-agi n sport, ɣas kan d tajdidt. D tamaynut, meɛna ttruzunt-d ula d tilawin. Anwa i d-yettruzun aṭas, d irgazen neɣ d tilawin? D irgazen. D irgazen. Yettma tebɣiḍ ad d-tiniḍ la culture-agi d tajdidt ɣer tlawin? Ttkukrunt ar tlawin ɣur-neɣ. Mazal ttkukrunt ayagi. Le matériel d ajdid, la biomécanique tajdidt, avec coach Mohamed Boumouh, champion d'Afrique. Azul fell-ak a Anwar. Akka tettwalim ihi, akka i d-yenna Mass Naṣer Crif, ula d tilawin, tameṭṭut taqbaylit ass-agi tcerreg akk annaren, txeddem addal, myal taɣult neɣ myal domaine deg waddal, tezmer-as ass-agi, nessaram akka i tmeṭṭut taqbaylit ad tcerreg akk annaren nniḍen, ad cbunt akk tilawin n umaḍal. Qqimet-d yid-neɣ. Azul fell-awen. Azul, ɛeslama-inem. Amek a ccix, cukkeɣ walaɣ-k déjà. Oui, nɛas akid-m lbak di Ɛmruc Mulud. Akka, atan nemlal tikkelt tis snat. Merḥba yes-m. D acu txeddmeḍ deg la salle-agi? Aql-aɣ nxeddem sport, am nekni, am imeddukal-agi-nneɣ. Ma naf akka cwiṭ n lweqt, nettas-d ar sport, nettas-d s annar-agi n sport, nettaf iman-nneɣ deg uxxam-agi lɛali. Axxam-agi, en réalité, ur yettḍur ara, ala nnfeɛ ara tawiḍ seg-s. Voilà, se défouler u xlaṣ. D lɛali-t waddal, amer ssinen lɣaci akk leṣlaḥ-nsen, ur t-xeṭṭun ara. Voilà, nekni, akken i qqaren akken ass-agi, l'occasion akken ad nessaweḍ le message-agi i ilmeẓyen d telmeẓyin, belli ad ruḥen s axxam-agi, i wakken ad profitin lweqt-nsen, lweqt yettfat, awer ten wara d-yawin deg wanda lɛali, incallah. Tanemmirt, anwa ara d-yemmeslayen nniḍen? Azul fell-awen, di tazwara merḥba yes-wen ar dagi ɣur-neɣ. Bon, di tazwara nerra tajmilt i Mass Naṣer Crif, i ɣ-d-yewwin la salle-agi, taɣiwant-agi-nneɣ. Parce que di tazwara nella ulac, ur nesɛi ara les moyens. Nekkni s les jeunes, nebɣa ad nexdem sport-agi, nebɣa ad d-nefk ayen yellan deg-neɣ, d acu ur nufi ara les moyens. Bon, tura, lḥemdulillah, wa sen-nerra tajmilt i coach-nneɣ Mumuḥ, i ɣ-iɛawnen aṭas, aṭas, u tanemmirt-nwen. Tanemmirt, azul fell-ak a Mumuḥ. Acu ara d-tiniḍ a Mumuḥ? Ncallah. I kečč a ccix, d acu ara d-tiniḍ? Ssalamu ɛlikum. Merḥba yes-wen mi d-tusam ar dagi, ar la salle-agi-nneɣ n Ccix Malek, i yeldin la salle, mačči yeldi la salle, yeldi ul-is. Yedduli lɣaci, idrimen i yesɛa yemmut-iten akk la salle-agi, akken ad d-récupérer arrac. Surtout am zzman-agi nella akka, la drogue, la Yexṣer, justement. L'éducation berra akter, l'éducation deg uxxam akter n likul. Dagi d ayen lɛali kan. Lɛali, ssid-agi-na yeldin ul-is akken i m-d-nniɣ, mačči kan d tagurt, d idrimen-is yemmut-iten akk f la salle-agi-na. La salle-agi privée-ines. U nessaram, lḥemdullah, ad s-nini akk i les jeunes-agi-na yugad i ɣ-d-isellen, ruḥet ad txedmem sport, ruḥet ad txedmem sport. D ayen lɛali, yettḥarab f les maladies, yettḥarab kullec, tfehmeḍ? Akken yiwen ad iruḥ ad iservi ddwa neɣ ad yawi l'ordonnance, d wagi i d l'ordonnance-agi i d kullec, ad yebnu ṣṣeḥḥa-ines, am win yebnan axxam s lsas lɛali. D tidet, ad k-yeɛfu Rebbi. D tidet. I kečč a Mass Naṣer Crif, d acu ara d-tiniḍ? يعطيكم الصحة من توسال. Bon, s-nilɛa akk la région, les sportifs, neɣ win d-yusan lɛeslama-s, mreḥba-s. Kuni dagi sport, mačči commerce, nxeddem sport. I la région, ncallah ad sfayden akk warrac-nneɣ. Anda d-tezga la salle-agi, a Mass Naṣer Crif? Aql-aɣ en face la piscine semi-olympique, la daïra Mecca. Tanemmirt, nessaram ad d-rren tiɣri i yilmeẓyen. D axxam lɛali, addal yelha i tnefsit, yelha i tezmert n myal yiwen. I wakken daɣen ilmeẓyen-nneɣ ur ttmalen ara la drogue neɣ lehyuf akken tenniḍ, ad beɛden si ddexxan, ccemma d wayen akk yettḍurrun tazmert. Yelha ad d-rzun s imukan yecban wigi. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura, rajut-aɣ, mazal ad d-nuɣal ɣer tzeqqa-agi n waddal i wakken ad d-nexdem les reportages nniḍen. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.